Natar ektare 17 iha suku Larisula abandonadu tanba problema bee. Tékniku Prokuradora Irrigasaun suku Larisula, Lourenço Fernandes, hateten, totál natar iha suku Larisula, munisípiu Baucau, hamutuk hektares 347, maibé daudaun natar hektares 17 abandona tanba problema ho bee. Enkuantu natar hektares ida resin mak mota sobu. Natar ita-nia komunidade ne'ebé Larisula ninia mak ida uitoan ne'e komesa mota naksobu ona. Ida-ne'e ameasa boot ona ba natar ne'ebé sei seluk ne'e ne'e. Se ida-ne'e maka governu kuandu la normaliza tinan oin mai bele natar ba hotu. I governu mós halo tiha irrigasaun, mas kuandu la normaliza, com certeza governu mós lakon i povu Larisula mós lakon. I hektar ida ou balu mak agora mota sobu ona. Ida-ne'e uma-kain-luan mak benefísiu. Hektar 17 mak la halai, tanba bee mak la sufisiente atu kobre hotu. I depois, ida seluk, ita-nia natar balun ne'ebé mak seidauk halai, tanba problema bee. Relasiona ho problema bee, Lourenço Fernandes rekomenda ba governu atu normaliza mota iha Larisula no mós konstrui irrigasaun. Prezidente Asosiasaun Eskema Irrigasaun Suku Larisula, Carlos António Pinto, ne'ebé kontrolu ba irrigasaun natar iha Larisula, informa, tuir dadus ne'ebé rekolla haree balun tenke mate tanba bee la iha. Problema ne'e nia parte informa ona ba ministériu relevante atu observa direta iha terrenu. Ha'u kestiona ba Ministériu Agrikultura para atu fó sosializasaun. Ida-ne'e maka hanesan prezidente asosiasaun husu para tempu badak ita presiza halo sosializasaun ba agrikultór sira, tanba nasaun Timor-Leste, agrikultór sai hanesan poténsia boot ba iha nasaun Timor-Leste, i 72% povu moris nu'udar agrikultór. Tanba ne'e sosializasaun importante para tenke implementa tempu barak. Entretantu, natar iha suku Larisula hamutuk hektares 344, no hektares 303 maka sei utiliza, no hektares 17 abandonadu. Husi Baucau, Pedro Almeida, ba RTTL. Hai, telespetadores, atu hetan informasaun atuais no faktuais, keta haluha inskreve no hanehan butaun notifikasaun, hodi fó komentáriu no fahe tutan ba média seluk.